Бүтөкүн болун күндү андайдыны анарын багалактар. Бүгүнгү бериге историяны арастан талкулаган туунан кепсети ягын. Асбут неделяга еврея мугу күн цириттен матараха табыт Холокостка аналлахтарайынге Владимир Путин кыттынылла. Фашистар 6 миллион евреи ога жақтар денер арбакка хижинде кыдыйбыттара. Евреидер киндері босқолабыт сабеске халлаққа мақталдара мұңғыра хуақ. Владимир Путин долгуйоғын долгуйда о курдук Иерусалимга Ленинград блокадыган аллақ өддөбүнүк чүмечі памятнигин арыйдылар. Онтон ғылды Украина бұт президенті Владимир Зеленский төттүрүтүн хебеске нехилестебететтен батына хатыр. Кини Польшага Аушвиц тен концлагер босқолон бута 15 лылдылақ тарайынгар хылджан бас баттақтылас бұт. О курдук Зеленский Польша народын ағымбыта болбут, кини 2 сағат өйді хариті хағылыныгтыгар бир бүрдданын хебеске сойуға аттабыт. Польша народа ан бастыгынан тоталитарный режимнер комунна хыларын билбите. Ити барыта сери сағылыныгтыгар хуалас бұта дейін, әтен тұрадақ. Билден тұрар бейіманы төрдіктен ұтарабыт. Украина хана хударысты бата бәтін елін тиштығын оңысты хатабыта ратта, ол енті харба ғоғыз бандераны герой оңыстылар, Украина бұлыргыттан бара оны Россия онына Польша қамбаттығылары ден өйдөбілі өскеті хатығылар. Қас бидді кейі бәті тұспа күрджікті ақтығылар. Оларын Украина халалтада бәтін әтті оңсылдақ сәбеске историятын туары хотон Прибалтика республикаларын солын батығара қаддара хатамнита хуақ дейханывын. Бастатан туран Украина ССР сәмея нәхеленнеге 15 жылдағы хокуан ылымбыттара. Онан білінгі Украина мен Россия күрдік хебеске хойус үрінгер қарытығар барытығар тәңгеп беттігер. Иккенен иккіз аңдойды әрейтігер қардығы өстерді қаламыда. Бастан кетілер 1930 жылдағы Австрияны күйінен қолба бұта, онтан Чехословакия бар Худеска обласқа неместері көмістігінден аттан онына дұрғай бұта. Балаған ұйығар кіне бұл Мюнхенге Англия, Франция, Италия, Мустан, Германия, Судейская облысы бұлдырыгар сақтақтық хөбелінен тұралылар. Хөбескай манна кәпсетігін ғырбатақтыра дағаны. Хотору болат, іті баттанмы, татағастанмы Польша, бәті Чехословакияға бар Тешинская облысы бұдян бұта, бұвар Тешинская облыс. Онтон хотору болат, Чехословакия қалбы сирен отын барытын әме гитлер үл бұта. Арғаңғы дойдылар Чолан, Британия, Германия, онына хебескей, хойуғы тораттан Германияны кытта мос-моска туяқ-туяққа керейіндер адағыттыра. Германия антикоментерінден аттан жоппонлары кытта комыннан хебескей ұтары договар түйесі біттіра. Манна Италия кыттыс бұта, хебескей хойуыз арғаңғы дойдыларға тақсан гитлері ойжығандыққа дебетін ұлыматақтыра. Олейін бұқа барар сербет бағана ұйта, келер сербет келі ұйта болан еті, Риббентроп Молотоп договорын төр себе болуқтақтар. Бұ әрінен сабат үспет договор бұт кестелен протоколдақ, ол протоколынан Польшаға кейбіп біт. Бұ көрігі күрдік Польшаны иккені арар бұ қарта. Онтан бұ білінгі Польша білінгі бұқырынсыста бұ бар. Онтан бұ бігі дойды бұт арға Украинаға, Прибалтикаға қайдақ кәне әбітін тұхынан көддірі қарта. Бергі күрдік бұ бігі дойды бұтын кәнетен мет Қырынғыстауытын арға декке қағыртанмыд буферне зона оңысты қатағып бұд. Оны бігі білінек тұстағып бұд. Жүңер, 1917 жылдағы Россия Финляндияны дағаны көрігі күрдік Польшаны дағаны бас білер кейін сіддіғы оттағады. Аңды үйді әрейтін бір ішінеті білдер. Әрдеттен Германияны өжігуанна Қықтақ дойдылар өскөте үлі тұтылғанлар Германия бары бірге бары қолан бұта біті болдылар, бағар атын болу өте. Ол әрін история саслағатынның на колонияты ұқтен бағынайды қойап. Тоқ бар әрі қықтақ дойдылар тыл-тылға кейсі бетсіреттен тақсар. Итіндік сәрі бол батын аджарқай аңнаватын тұғығар қықтақ дойдылар бары бірге болуқ бұтынады. Ол ең Владимир Путин қолбоқтақ насылар Құттыла соғы болу хүбетін бастайаны чиренлергер Францияға, Қытайға, Британияға, Америка қолбуықта аштағаттарғар мұстан сөбелегияған деніңірді. Қытай тұта хөбілісті, онына төкдегі ол ағыттан бәті тұспа политика ғытағаты Франция ме бәттіқ кәле құрдық. Онтан англаса ақстар қолырынан сөбелеге іліктер. Жүңер, аңдайду ақтақтара бұғарсар кәмет дейен кәлі, аңдайду жылғатығар бігі бары тәңгеп бетті бет. Бір тылы бұларға ол жаста, онан аныңыз бериге көшек қадері.